Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimwar ti aginaada Gloria kan Sheila, kat binilinda ni Katrina nga aglaba iti murungda. Ngam iti daytamot lang nga aldaw, nagtalaw daytoy nga oray awan pulos kwartana. Nakadanon iti sentro ti ili, kat kastaunay abannog kan bisin na, gapo tanagnag na. At dalakay anangtad kan kuana iti makan, kat inalukoy na asumurot kan kuana. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumurot kan kanyak, balasang ka. Tamang anuan niya pa iti mapasamak kan ka dito'y sentro. Tata? Umay kan, sumurot kan kanyak. Ngam inta pa'y makitsenda, sakbay nga agawit ta. Wan tata, sumurot ang kada kayo. Sige, akinanata pa ay. Tagluto tanto iti kanin ta, apo ka? Wan tata. Apong, kunamlatan kanyak, talakaya kon. Sige, apong. Asino ti kadwayo dito'y balayo, apong? Sisak laeng ti agnana dito'y. Gaputa dadag iti anak ko iti adayaw. Sarong karandak matsag paminsan. Kain kanayon dakmatkit di apawitan iti kwarta, nga uray agpinpinsyonak. Ngam, rumbang nga adda kadwayo, talakay kayon, apong. Adda tay karuba di ta abalasang, nga ayabak ko mga agnaid dito'y balay ko, tapno adda kadwak. Ang madda ka matain, iso asikalaangin ah. Wan, apong, kat agyaman ak unay. Nulakay tamakaanos ka dito'y balay ko, nawaya ka latangag na dito'y aginggat kay kayat mo, Katrina. Agyaman ak manan, apong. Ti awanan ba in ije a Katrina? Sa dino tinapanan na. Wan nga rod, mama. Saan mo ta naglaba? Sapay nagadudag iti kawas ko, alabaan na ko, ma. Urayan tangag subli, tapagi karwak man. Makaraman manin kanyak dayjay adang nga. Uray siyak, mama. Ipungot ko apama na sumangpot. Nasukir dayjay a babae. Anya nga tano pagtalawan talangan dito'y balay, mama. Total, si kamot tanti aking balay dito'y. Paingkalay sana ka idi ti amana. Sheila, saan ang mabalin? Marigatan talakit di dito'y balay. Asino ti agluto no pagtalawam? Ti aglaba iti kawasta. Sa bagay. Iso ti babaunan ta ditoy. Libre pa'y. Santa atang danan. O sige, mama. Maawatak. Iso pa'y atang danan no mga lata iti katulong. Wan, mama. Saan ta nga ruda na pagtalawan ni Katrina? Tatong palbiag na nga agserbi kadata. Rumarag, inaksarong kara ni Katrina. Ken isublik ti panyo na, mama. Asino ti kadwam? Siyak lang, mama. Ngam, amangan no makasalaw ka manan iti dakas a tao. Saan mo't siguro? Ngam anak, amangan no anya manan ti mapasamak kan ka itchay. Di kay agtanag, mama. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Agan nadak. Amangan no sa pulen na ka ni Felina. Anya nga tano, isurot mo laangan. Saan, mama? Ken masurunak ka ni Felina? Kanayon na sumursurot kanyak. Agayat kakadikan kwa na? Saan? Saan ko nga ay ayatan ni Felina? Iso lang tag gusto kanyak, mama. Oh, ada ka mo't, Felina. Anya day taigam mo? Merienda, tita. Idisok dito lamisaan. Impalutok iti katulong mi. Umay kayo para manan. Patya ka magustuhan nyo. Bilo-bilo, tita. Naimas day ta. Kan paborito pa'y. Ayan ni Jerome, tita. Rimwar, adala ka no sa rungkaran na agayem na. Apay adinak insurot. Apay asaan anak pakada kanya. Ha? Naskan ka din nga agpakadakan ka? Tita. Ngamin, siyak
inton ti agbalin nga asawa na. Ngarod, nasken nga agpakada kanyak no adda papanan na. Anya? Husto tita. Saan ka di? Rumba nga agpakada kanyak ni Jerome. Kwa, saan kayo pa'y nga agasawa? Iso nga awan anyaman na, no saan nga agpakadakan ka? Ay, saan, tita? Ti kayat ko, agpakada kanyak. Uray iti pagadalan. Ti kayat ko, da kami latatag kuyog. Diyak kayat makikuyog iti sabali a babae. Siya klaeng. Nagkinaawatan kayo ka din, iti anak ko. Wan, tita. Ay ayatan nak ni Jerome. Kat ay ayatak mat. Lolo, apay akas dyan ni Jerome. Saan nagpakada kanyak? Ha? Saan nagpakadakan ka? Ne, apay, napananaya. Adda ka no sinarungkaran na agayam na. Ne, apay nga, saan nagpakadakan ka? Amangan mat no babae, di sinarungkaran na agayam na, lolo. Babae? Wan, lolo. Saan na mabalin? Diyak kayat nga adda sa bali akadakat na babae. Siyak kumalaang, lolo. Wala po. Si Kalaeng. Siyak ti agbalin nga asawa na. Inton madanon ti aldaw. Iso anaskan asyak lang ti kakuyog na iti sadino man napapanan na. Husto ka di, lolo? Wen, Felina, apo. Husto ka. Sino day ti lalaki ang masabat ko? Kasla italang ang makitak dito ya. Miss, mabalin ka dito agdamag. Anya day jay? Ada ka diyam amam ngagnagan iti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Well, kayat ko la asarong karan. Aguray ka. Asino ka kadi? Kan apay asap sa pulam ni Katrina. Siyak ni Jerome. Agpagayam kami ka ni Katrina. Kayat ko la asarong karan. Kan kayat ko nga awisin ni Jabalay, ta kayat ni mama makita. Apay kayat na makita. Kayat nga ikan ni mama iti sagot. Gapo iti panang tulong na hindi kanyak. Kasta? Anya sagot ti itad na ka ni Katrina? Ikan na iti basit lagatad. Kayat na mismo ani Katrina ti pangyawatan na. Kasta ka di? Kinapudno na. Nagtalaw ni Katrina. Kat saan mi nga mo, no sa dino tinagturungan na. Ha? Umay ka, mapantay di balay. Tayam amo ka ni mama. Ado ti ibagamikan ka, maipapan ka ni Katrina. Wan, Jerome, dahit kinapudno maipapan ka ni Katrina. Di mo laam mo. Ngam talaga nga agtatakaw day chay. Takawan na dagiti kakaroba ditoy. Mangibaba inday jay a babae. Iso ka na yun nga untan ni mama. Dusaan na pay. Ngam kaskas ding agtakaw lata. May titid mo ti amin na kayat na. Kasta ka di? Nagtalaw dito'y balay. Kat tinakaw na amin na kwarta ni mama. Agraman alahas na. Saan ka di, mama? Ha? Wan. Podnoti ko na ni Sheila. Kasla anghel ti rupa na. Ngam anghel jablong at gayam. Sige nga, Rol. Agpakada akon. Tangay awan mo't gayam ni Katrina. Kuha. No pa'y awan ni Katrina. Kaya't kung agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin ka di? Wan. Awan mo't dakas na. No kasta. Mabalin ka di nga isurot na kijibalayo. Ha? O sige. Okay. Urayan nak nga ro tagrubwatak, Jerome. Naasikasom ka din, ti pa nag-transfer mo iti pagadalan, Katrina? Wan apong, nalpasan. Kat may tuloy kumatlaang ti agadal. Wan sayang may no agsardeng ka. Wan nga rod apong, sana bale, agawatak iti lalabaan.
Isupay ti sweldo nga igatang ko iti kasapulan ta. Ala, kwartam latan apok. Sana bali ta damot pensyon kaw. Ken agipaw-paw it dagiti anak ko iti kwarta. Apong? Basta ikaid mo ti agadal apok. Tapno makaturpos ka. Apay, Jerome. Asino di babae nga insangpat mo di ti balayo? May sa pagayam. Saan na mabalinti kas tangar aramidam? Mangisangpat kakit din iti babae di ti balayo? Ha? Ne, kasla asawa nakmutan iti kasta pa nagsasaom Felina. Talagamat! Agbalinak ton nga asawam. Iso akas la agasawatan. Mabalin ka di, umadayo ka kanyak. Ala, agawid kan. Saan ang mabalin? Dituyak pa'y balayo. Saan ka akayat? Iso asardingan nakon. Lolo, nasayra kiti imbaga ni Jerome. Saan nakano akayat nga agbalin nga asawa na? Anya? Ne, apay akas tatimbaga na. Adda nga mintay sa nga ili na idikalman a babae. Dahil jay samat ti kayat na. Saan na mabalin? Ay, ayatak ni Jerome, Lolo. Agkalay sa kami kumaitan. Ha? Saan na mabalin na po? Ubing kayo pa'y. Naimbag tulaan hen, intun makalpas kayo niti panagadalyo. Agkalay sa kami itan, Lolo. Ibagak kada papakan, Mama. Ubing kayo pa'y, apo. No kasta, dituyak nga rudan balay yung nga agnaad, Lolo. Sige. At damat bakante asilid dito eh. Ijayan ti silid mo. Agyaman na, Lolo. Nagdadakas dagiti istorya ni Sheila. May papan ka ni Katrina, anak. Wen mama, ngam nakadkadlaw nga agul-ulbud dalang. Nasaya at atao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sa dinuwarot ti ayan na ita. Saan na kanumat nga mo, mama? Sayang, no kumata amo na dito'y balay, dito'y latakuman nga imay. Jakmat ngamin na ibagakin ko anat ti address ko. Kan saan mat ngamin na nagdamdamag. Tati saritaan mi, agkita kami manan iji kabatuan anagam amuan mi. Sa dino nga ruden, tinagturungan na. Saan da kanong amo, mama? Sapay ko matagkita kaming tupay. No kumata amo ta tinagturungan na, sukunen ta kuma, kat dituyen balay nga agnaan. Anya ti kayat asawan na ita amaleta, Felina. Napan ko inala dagiti kawas ko di tabalay. Ngamin, dito yakon balay yung nga agnaad. Anya? Apay nga agnaad ka ditoy? Kat nagasidag na ita balayo. Basta dito yakon balay yung nga agnaad, Jerome. Takasta ti ko na ni Lolo. Ala, Felina. Ipan mo ti maletam iti bakante asilid. Sige, Jerome. Ingka isurukan ko na ti bakante asilid. Lolo? Siyak ti masurot. Kat dituyen balay nga agnaad ni Felina. Ngam, Lolo. Saya atam ti panakilangan mo kan ni Felina, Jerome. Jak kayat, asaktam tirik nana. Oh, makitam? Kaya't nakatalaga ni Lolom, aparakan ka. Iso ako nana, adito yakon balay yung nga agnaad. No siyak ti masurot. Jak kayat nga agnaad ka ditoy. Uray anya ti bagbagam, agnaedak dito balayo. Nagpintas matanda ito'y siled para kanyak. Kasmatla iti siled ko, anapintas. Felina, saan ko akanunungan na nyaman tinagtultulagan nyo kani Lolo? Nalpasan titulagan da Lolom, kan dagiti dadakkel ko. Nga agkalay sata, apaman ang makalpasta iti panagadal ta. Saan ko akanunungan da ita atulagan nyo? Basta agyan akong dito'y balayo. Kat awanan maaramidam.
Nagbayag asanak nga imay dito'y kabatuan. Katsapay la ko mat, tamayra na nga umay dito'y ni Jerome. Manglimlimo ak abakat. Tapno awan makailasin kanyak dito'y. Nangruna daan ti Gloria ken Sheila. Ay, sapay la ko mata umay ni Jerome. Kayat ko makita kan makasarita. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Jero. Wanan ti Gloria. Takayat ko adamagan no nagawid ni Katrina. Apay, namnamaam ka di nga agawid day, Jack. Wanan ti. Ay, Jack amo no sa dino tinagturturungan na. Saan mo na sa pulan pay? No kayat mo, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Napintas mo di anak ko? Sheila! Umay ka man dito, oy! Adda ni Jero! Saan yun nga yaban nanti? Sa anak mo't lang ang makapagbayag. Jerome, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Awan magdakas na? Ante, ibagayon to kumaka ni Katrina nga umay balay. Kaya't ang makasarita ni mama. Nilaangan Sheila ti mapa ni Jibalayo. Kas kasukat ni Katrina. Isulaangan ti ikan ni mamam iti gunggo na. Sana mabalin nanti. Gaputan ni Katrina ti kayat ni mama makita. Saan ani Sheila? Napimpintas ni Sheila. Ala, ante, agpakada akon. Agsubli ag tumanan inton addan ni Katrina. Hi, Jerome. Kumusta ka? Anda ka matgayam dito balay mi. Sige, agpakada akon. Ay, saan pa'y? Dito'y kapay balay. Agmerienda ka pa'y. Saanan? Sige, agpatuloy ako. Saan man, Jerome? Mala, agsarsarita kayo pa'y. Tainak mangisaga na iti merienda. Rumarakon. Sige, itulod ka aging kay ti pagurayan itilugan. Saanan? Kayat ko pa'y tagpasyarin di kabatuan. Kayat ko ti mapanijay. Sige, kuyugan ka. Kayat ko ti mapan ijay balay. Ngam, amangan no adda ijay ni Auntie Gloria. Amangan no niya ti aramidan na kanya. Iso nga aglayo na klata ni Jacentro. Saan ako na kuyugan siya na? Saan man? Kuyugan ka. Ni Jerome. Kadwa na ni Sheila. Mangliklikak adagos. Apay nagkuyog da. Nana, mabit lang. Siyak di ay ayaban na. Partakak pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Madlaw nga ta ni Jerome at ibaket kat iso ni Katrina anang limlimulaeng. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, tining masakbayan. Insurat kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.